Serat lontar pinaka silih tunggil tetamian budaya sané ring galahé mangkin sayan katilarin olih krama Bali. Swagina juru serat lontar wantah kaambil anak lingsir kémanten, yadiastun yowana taler prasida ngambil selahé punika. Kabuatang pangremba samian angga sajeroning nangiang malih seni nyurat lontar. Nyurat ring lontar sampun majanten muatang kawagedan saha nénten dangan pamarginipun. Muatang galah sané sué mangda prasida ngwetuang sesuratan sané luwih antuk tebek wayah saha mataksu. Nyurat lontar pinaka tetamian budaya sané dadi mautama sané mangkin sayan rarat. Ring agengnyané pabuat krama Bali majeng kawéntenan juru surat lontar. Mapaiketan ring parindikan punika, Ketua Aliansi Peduli Basa Bali Suka Adiasa ngwedarang, rauh mangkin kantun akidik pisan krama Bali sané kayun nelebang swagina pinaka juru surat lontar. Kawiaktianipun, nyurat lontar wantah pinaka selah dating becik, yéning sayuwakti katelebang. Salami puniki swagina inucap wantah kaambil para werda kémanten, yadiastun akéh yowana sané taler wikan nyurat ring lontar. Suka Adiasa ngicén wimba ring satunggal pamargin lomba nyurat lontar, akéh pamilet napi malih sané ngamolihang jayanti, madué sesuratan aksara antuk tebek wayah wiadin mataksu. Sang sané jayanti inucap sapatutnyané kasayubin saha kicén pikaryan nyurat lontar, inggihan awig-awig wiadin sané siosan. Antuk punika para yowana pamekas sané wikan basa Bali nénten semenang saya, yéning kawagedan nyurat lontar sida raris ngicén kasukertan. Padahal kalau orang yang expert di bidang menulis lontar ini banyak pekerjaan yang mereka bisa geluti. Misalnya menyalin lontar, menyalin prasasti. Bayangkan berapa per lembar mereka dihargai karena ini sangat profesional. Dan ini menjadi daya tarik bagi mereka yang memang benar-benar mau menggeluti. Hanya sayangnya ini yang belum mereka ketahui sehingga tradisi ini lambat laun mulai menurun. Tiap lomba-lomba yang berkaitan dengan lomba nyurat aksara di dalam lontar itu banyak sekali yang tulisannya bagus. Namun entah ke mana mereka setelah mendapatkan juara mereka hilang. Seharusnya kan ini menjadi kekuatan besar untuk diberikan sebuah, apa, pekerjaan lanjut. Suka Adiasa nuegang, pikobet puniki patut kapikayunin samian angga pamekas dinas sané ngamongin parindikan punika, mangda seni nyurat lontar prasida katangiang malih. Tim Liputan nguningayang.